Il n'y est pas. Lorny, je me trouve la première au rendez-vous. Mon amant est bien niais, bien grossier, et même imbécile de n'avoir point ici pris le devant. Ah, que chien de front! Que front abominable vous avez là, monsieur! Comme il est dur quand vous seriez un bélier qui aurait quelques années de mariage. Mais excusez, mademoiselle, c'est pourtant mon front de les jours passés. C'est mon front de garçon. Il est vrai que je l'ai très dur à votre service. Mon amant. Madame Cassandre. Ma chère Madame Cassandre. Je vous dirai, sans m'étendre sur vous et sur ce que vous pensez, et sans rien allonger, qu'il est bien temps que tout cela finisse. Mes ciels, barbares, que trouvez-vous donc dans ma fille? Elle est mal élevée. Elle est sèche comme un brandier, noire comme une Vespasienne, point de téton, point de hanche, enfin elle n'a point... Elle est sanguintamment. Je vois que rien ne peut te décoller de ma fille que l'offre de ma personne et de moi-même. Eh bien, je suis veuve, marions-nous. Vois mon fils, vois la blancheur de mes lys, l'incarnation de mon teint, la grâce de mon cœur, la solidité de mon rein. Oh, je t'adore, coquin trop aimable. Ah! Ah! Dieu! Par Dieu! La fille même! Me voilà adorée de la mère! Crève-toi maintenant, voilà le baquet! Ce n'est pas tout, ingrat! Vois jusqu'où va ma passion! Je te donne en mariage tout mon linge, mes 2 vaches, ma batterie de cuisine, ma tasse d'argent, ma croix et mon peigne d'or, le juste corps et généralement tous les surtout de mon mari. Et par-dessus tout cela et tout ce qui m'est le plus cher au monde, je te sacrifie mon ami Nicolas, qui vient souvent en habit de Gilles pour me venir voir. Oh. Tenez, madame! Ah! Rien de cela ne me tente! Et je suis bien amoureux de mademoiselle votre fille, sans comparaison, comme un loup cervier. Et vous mettriez avec cela 400 livres en argent comptant, que je vous jure que je lui serai fidèle. Parjure, parricide, tu n'auras ni moi, ni ma fille, ni ma chatte, ni mon chien, à moins que celle-ci ne tombe enceinte de toi. Adieu. Aussi, je suis sorti en cachette. Oh, mais je ne veux pas que vous me fassiez plaisir aujourd'hui, moi! Écoutez, belle étoile du matin, je viens vous presser de conclure le mariage de Léandre et d'Isabelle. Ce Léandre appartient de trop près à un de mes amis. Faites-les consommer. Ces 2 petites bonnes gens feront des enfants qui pourront être un jour de fort bons sujets. Avez-vous tout dit, chien de greluchon? Je ne veux point que ma fille épouse Léandre. Et pourquoi donc? Ma tour d'ivoire. Et pourquoi? Parce que je l'épouse, moi. Et que je défie à quiconque, et notamment à Léandre, d'épouser en même temps et la fille et la mère, du moins publiquement. Vous ne l'épouserez pas, ambroisie divine. Je vous dis que je l'épouserai, diable de Torcol. Vous ne l'épouserez pas, mon petit serin. Je vous dis que je l'épouserai, vilain chenaillon. Vous avez pas me dire des injures. Je ne me mets point en colère, moi. Cela m'est défendu.
Au contraire, je dis tous les jours Domine nen in furore. Mais je puis vous assurer, vous avancer, vous jurer, vous conjurer que vous n'épouserez point Léandre. Soyez certain, ou qu'il n'y a jamais d'huile en Provence pour moi. Mais qui m'en empêchera? Visage de cornichon! C'est quelque chose, madame. C'est quelque chose quand je vous l'aurai montré. Vous aurez beau me le montrer, vilain. Je veux épouser Léandre et je l'épouserai. Madame Cassandre, prenez pitié d'un amant qui ne vous aime pas et qui est fou de mademoiselle votre fille. Oh, qu'il est beau quand il pleure! Oh, le beau désespéré! Oh, le beau chagrin! Oh, le beau désespoir! Oh, qu'il est beau quand il chie des yeux! Je suis malheureuse! Je sens bien par toutes sortes de raisons qu'il faut que je vous donne ma fille! Mais la voici. Elle est ivre comme un dindon. Oh, prenez garde de vous cracher, ma chère amie. Mais elle ne saurait se soutenir. Me soutenir, moi? J'en soutiendrai bien un autre encore. N'est-il pas vrai, monsieur Léandre? Voilà pour vous, jeune amant coquine. Dieu, quelle sueur fraîche, le cœur me manque. Oh, pour cela, je suis tout hors de moi. Ce soufflet donné à mes amours me fait perdre connaissance. Je m'évanouis. Il se meurt. Il se meurt. Oh, je suis comme une perdue. Ce n'est rien, maman. Je l'ai vu plusieurs fois comme cela se pâmer entre mes bras. Où est mon gros flacon, mon sel d'armagnac, mon vinaigre des 4 voleurs, ma boîte de senteur de poids de la Providence. Oh. Voilà qui est passé. Comment vous portez-vous, mademoiselle? Dans mon évanouissement, je n'ai été inquiet que de vous. J'ai encore un peu de mal au cœur. Comme nous sommes à la veille de nous marier, ne serait-ce point un commencement de grossesse? Cela serait extraordinaire. Mais le pays n'est point assez chaud, les nuits assez longues. Oh non, ce n'est point cela. Cela c'est bon en Danemark ou en Suède, où les nuits sont toujours très excessives, hiver comme été, et où il n'y a presque point de jour à cause de cela. Mais, chers amants, allons aux fêtes. Tenez, chers amants. Et vous, madame ma mère? Eh bien, oh mon roi, la prendrez-vous toujours pour épouse après ce que vous voyez là? Oh, n'êtes-vous pas bien plutôt d'avis que nous fassions entendre raison à Nicolas afin qu'il voie que ce n'est pas de ma faute? Au contraire, madame, je l'aime plus que jamais et j'aspire à l'heureux moment qui va nous conjoindre l'un à l'autre. Oh! J'ai fait moi-même dresser le contrat de mariage de Léandre et d'Isabelle. Mais pour Dieu, Nicolas, puisque je vous répète que je veux avoir Léandre en mariage, cela ne nous empêchera pas pour autant de rester bons amis. Madame, y pensez-vous et qu'osez-vous dire? Que diable, ma mère? Ce que vous dites là ne vous fait aucun honneur, au moins. Entendez-vous? Arrêtez! Fille de Babylone! Ne savez-vous pas dessous quels abîmes vous marchez?
Ne sentez-vous rien en vous-même qui vous fasse frissonner à l'affreux, à l'horrible mariage que vous prétendez faire? Tu médites de te plonger dans un affreux inceste. Oh mon cher, je n'entends rien à ce que vous me dites. Et si j'ai peur? Je crois que j'ai peur aussi, dites donc, cher d'abord. Il ne faut point mentir, moi je tremble de pure frayeur. Tenez, tenez, grandeur éprouvée. Voyez, lisez cet extrait baptistère de Léandre. Je n'ai point voulu vous parler sans avoir auparavant des preuves à la main. Que vois-je? Est-ce possible? Il est votre fils! Oh, je suis son père. Mon papa! Oh, vous, Nicolas, mon papounette! Les bons hommes sont méchants, les maris sont tous des gens. Foi de tous les gens, les titis, les gentils, foi des gens, 6 hommes vides, les jambons. Les gens du monde sont ceux que moi je désire. On ne trouve point chez eux assez de quoi frire. Les bons hommes sont méchants, tous les maris sont tous des gens. Foi de tous les gens, les gentils, les gentils, foi des gens, 6 hommes Vive les jambons. Sans onction, un époux vous quitte et décampe. Vive les gens qui sont bons. Vive les bons drôles. Les bons cœurs, les bons garçons. Les bonnes épaules. Les bons hommes sont méchants. Foi de tous les gens. Des gens gentils, des gentils. Foi des gens, 10 hommes vivent les jambons.